Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo asin uya ang detalyes kan mga bareta sa oras na ini. Naga City Police Office as in Philippine Army sabay nagkondusir nin outreach program kasabay kan anibersaryo kan Communist Party of the Philippines. Ngunya na aldaw. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa Plaza Rizal kang siyudad kang Naga pinagibo ang indignation rally as in community outreach program kang Naga City Police Office, Philippine Army. Kaibahan ang ibang stakeholders kasabay kang pag-obserbar kan ika-55 anibersaryo kang CPP-NPA sa Nasyon ngunya na aldaw. Kabali sa naging mensahe kang Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Colonel Nelson Pacalso, iyon na daitugutan na ma-recruit subuot ka makawalang grupo ang mga hobenes sa siyudad kang Naga kung igwaman. Sa lado ni Army Captain Jason Ramilio kang 902nd CMO Company, ipinaliwanag kani kung taano ta may mga soldados na nahihiling sa siyudad kang Naga. At kayo ay nandito sa umagang ito. Wala naman tayong sinasabi dito na reminders lang sa atin, kundi ang pagkundi na sa ating mga naibang landas, itong mga CPP-NP na para ikauunlad sana ng grupo or organization ninyo. Pero ano pong ginagawa nila? Nililing lang kayo. Ibinobrought up sa inyo lahat ng problema ng gobyerno. Lahat ng mali about sa gobyerno. Tandaan niyo po ito. Simple lamang po. Wala pong perfectong organisasyon. Even po kayo, even po kami. Hindi po kami perfecto. Pero isa lamang po ang sasabihin ko, huwag kayong magpapalinlang. Kasi ginagamit nila kayo para palakihin o palakasin ang kanilang revolusyon. Another po, quote and quote, hindi po revolusyon ang solusyon. Ang solusyon po, magtulungan tayo, magkaisa, at para po ito sa ikabuunlad ng ating bansa. Matapos ang halipot na programa, tulos man pinagsunod ang pagdistribuer kang simpleng regalo para sa manlain-lain na organisasyon na nagatinder kang aktibidad kasubagong aga. Siniguro man kang Naga City Police Office na bago pa ang Kapaskuhan, nakalerto ng kapulisan kang siyudad ni Naga bako lang ngunyan anibersaryo kang nasabing organisasyon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, 7 na ang nai-report kan Department of Health Office, Center for Health Development Bicol na nagiging biktima nin paputok magpuon kan sinda mag-monitor kan firework-related injuries kan December 21. Tuludigdi ang hali sa syudad ni Naga, tuluman sa Camarines Sur asin saro sa probinsya nin Albay. Kadaklan sa mga ini ang biktima kan improvised cannon o boga. Lucis, 5-star as in fountain. Gabusinda pinapuruli man sa saindang kanya-kanyang residensya matapos na mabulong sa mga ospital. Padagos sa mga bareta, pinag-ibahan ni Police Colonel Nelson Pacalso, City Director, Naga City Police Office, si Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa pagkondusir kaininin inspection sa Bicol Central Station nakalihis na aldaw. Susig Police Colonel Pacalso, gusto lang subuot makasiguro ni Police Brigadier General Dizon na may bastanteng bilang nin kapulisan na mabantay sa mga pasahero kanasabing terminal kan syudad ni Naga. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ng mag-antabay sa One Media TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Maray daw po si Dugabos. Ako si Ate Todat Maligal. Bumabati sa Indo ng Merry Christmas and Happy New Year. At sa sakuyang mga kairibanan na pigdago, so magandang projekta para sa mga taga-Pasaqueño. Thank you very much. And to everybody, Merry Christmas and Happy New Year again. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist